Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Madu Herbal. Saluran pernafasan merupakan salah satu organ terpenting dalam tubuh. Lewat saluran pernafasan, manusia bisa bernafas, berbicara, bahkan saluran pernafasan bisa melindungi tubuh kita dari zat berbahaya dan iritasi. Namun apa jadinya jika saluran pernafasan mengalami masalah seperti batuk, gangguan asma, sakit tenggorokan, bahkan paru-paru? Pasti membuat kita tidak nyaman, bukan? Atau bisa jadi hal itu dapat mengancam kesehatan kita. Nah, untuk mengatasi berbagai keluhan pada pernafasan tersebut, kami punya produk yang recommended buat Anda untuk mengatasinya, yaitu dengan obat herbal alami Madu Husten. Sebelum kita membahas lebih jauh mengenai produk kaya manfaat Madu Husten, jangan lupa untuk subscribe channel ini ya, agar Anda bisa terus mendapatkan informasi bermanfaat dari kami lainnya. Menurut madustripherbal.com, Madu Husten adalah obat madu yang bersifat organik atau alami. Obat herbal murni ini diambil dari saripati tumbuhan yang mempunyai banyak manfaat untuk pengobatan, tanpa mengandung campuran bahan kimia buatan di dalamnya. Selain dipercaya dengan bahan-bahan alami dan terbaik, Madu Husten pun dapat membantu mengobati banyak penyakit seperti penyakit paru-paru, batuk, TBC, dan lain-lain. Komposisi Madu Husten. Madu Husten merupakan produk herbal yang diperkaya dengan madu asli dan ekstrak tanaman alami yang sangat baik untuk menjaga kesehatan. Beberapa kandungan dari Madu Husten adalah 1. Madu asli. Madu asli menjadi salah satu kandungan terbaik dari Madu Husten. Madu sendiri dikenal sebagai komposisi herbal yang sangat kaya akan manfaat, terlebih manfaatnya bagi pencernaan, mengobati berbagai jenis penyakit, serta rasanya pun sangat enak dan lezat untuk diminum. 2. Adas manis. Adas manis juga menjadi salah satu kandungan dari Madu Husten. Tanaman ini merupakan jenis tanaman anti parasit ringan dan daunnya bisa digunakan untuk mengobati gangguan pencernaan, meredakan sakit gigi, dan minyak atsiri di dalam tanaman ini bisa digunakan untuk menyembuhkan penyakit kudis. 3. Jahe. Jahe dikenal sebagai tanaman herbal warisan nenek moyang yang sudah sejak dulu digunakan untuk menyembuhkan banyak penyakit. Selain itu, jahe juga dikenal sebagai obat untuk meredakan berbagai jenis batuk, meredakan sakit tenggorokan, bahkan juga efektif untuk menjaga daya tahan tubuh. 4. Daun pegagan. Daun pegagan atau dalam bahasa ilmiah disebut dengan Centella asiatica adalah herbal yang dikenal memiliki banyak sekali manfaat untuk mengobati berbagai keluhan kesehatan, seperti membantu mengatasi berbagai masalah kulit, mengandung bioaktif yang berperan sebagai antioksidan, antimikroba, antivirus, hingga anti-ulcer. Manfaat Madu Husten. Dengan kandungan madu alami dan ekstrak tanaman herbal di dalamnya, Madu Husten memiliki beberapa manfaat terbaik, seperti 1. Membantu meredakan berbagai jenis batuk berdahak. 2. Membantu pengobatan flek pada paru-paru akibat merokok, debu, serta polusi. 3. Membantu mengobati keluhan asma. 4. Membantu dalam menambah nafsu makan. 5. Membantu mencegah berkembangnya virus dan bakteri. 6. Membantu meredakan sakit tenggorokan. 7. Membantu meredakan keluhan demam. 8. Membantu pengobatan TBC. Cara minum Madu Husten. Selain diperkaya dengan kandungan lengkap dan manfaat yang beragam, Madu Husten juga memiliki cara minum yang sangat mudah dan praktis, yakni Anda bisa mengkonsumsi madu ini dengan cara 1. Sebelum diminum, kocoklah dahulu botol Madu Husten supaya kandungan di dalamnya tercampur sempurna. 2. Setelah dikocok, minumlah dengan dosis 1 sendok makan sebanyak 3 kali sehari. 3. Dan dikonsumsi saat sebelum atau sesudah makan. Efek samping Madu Husten. Sudah kami sebutkan jika Madu Husten merupakan herbal madu yang diperkaya dengan 100% madu asli beserta ekstrak tanaman herbal yang memiliki banyak manfaat untuk kesehatan. Selain itu, Madu Husten dalam pengolahannya tidak disertai bahan pengawet sehingga sangat aman dan nyaman untuk dikonsumsi. Akan tetapi, meskipun produk ini dikenal aman, pengguna tetap wajib mengkonsumsi produk ini sesuai aturan minum dan dosisnya yang benar. Apakah Madu Husten merupakan produk yang selama ini Anda cari-cari? Jika iya, kami akan membantu Anda untuk mendapatkannya.
Caranya pun sangat mudah. Anda bisa langsung menghubungi nomor WhatsApp kami yang sudah tertera pada deskripsi di bawah video ini. 4 manfaat jika Anda order produk di maduherbal.com. 1. Gratis konsultasi sebelum membeli. 2. Gratis konsultasi selama mengkonsumsi. 3. Garansi uang kembali jika barang yang Anda terima tidak asli. 4. Kami akan ganti jika barang yang Anda terima rusak saat pengiriman. Terima kasih telah menyaksikan informasi dari kami. Untuk order, hubungi nomor WhatsApp yang ada di deskripsi ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.